Nika wexto ke ma ameyme na hardo dewres, hardê Dêsimî, na wertê jar û diyarû, wertê ocaxû, ma vame ke, yanî, na sukunê bînû de va sêrê qesey bikerê, ama wexto ke ameyî na hard, zonê ho qesey bikerê. A zon ma ravêr nêdo, ca verdo. Domonê ma çê xo de qesey nêkeme, sukunê xo de qesey nêkeme, bazarunê xo de qesey nêkeme, wendexanê xo, dibistanê ma çinê, enstîtuyê ma çinê. Heya, ama nika xeylê nîyê ke azo ke newe rewe ra tayê malimî gir, unîversîta ney ser o gureyênê. Komela Vate esta, xeylê na zonê ma înû raverdo. Ya kî ma wazeme ke çira no zon? Yanî zon, wexto ke ma şîme Berlîn de rê ameyme pêser, di malimê mektebê pîlî berzî, profesor bî, Alaman bî. Ê ameyme na zonê ma ser o xeylê areze viraştibî, cêgerayîş viraştibî, yanî araştirma viraştibî. Înû va ke UNESCO çi vano, na zonê xo rê sima wayîr vejîyê, no zonê sima beno vînd, hêf o. 25 serre ra dime kes ney qesey nêkeno, ney wayîr. Ê çutu wayîr vejîme? Vame ke o waxt çê xo de qesey bikeme, cao bîn de ke ameyme têlewe qesey bikeme, mislet cematê xo na zon ser o bikeme. Na zonê xo ra venga Heq dîme. Raa ma de, raa Heq de ma çond rey va. Wexto ke ma reştîme, ez nika 75 serre der o. Wexto ke ma reştîme domonîna ma de pîrê ma amêne, na zonê ma venga Heq dêne, na zonê ma cem girêdêne. Çira? Çike ê pîrûnê ma tirkî nêzonêne. Înû kirdaskî zonêne, na kirmanckî kî zonêne, hurd zon kî zonêne. Cem hên girêdêne, wexto ke cemat çi ame, yanî pî û kalkunê ma çî ra hênî ameybî, a ra Heq hên ameybî reştî ma, gere naye ser o şîme. Ne, nika ma ca verda xeylê wexto. Yanî ca nêverda, nêcerayîme ra ama nîyame hurînî. Na cemê xo, jar û diyarûnê xo, nêsome filan. Ma to çutke no ra ravêr va ya, wexto ke tîjî este, tîja Mehemedî vame, Sêmuge pers keme, uza minete keme. Hênî yo, ma zonê ma minete kerdêne ya. Tîj ke estêne, roj ke estêne, şîyêne ma, maonê ma, pîrkunê ma şîyêne verê ewsê, minete kerdêne, vênda Heq dêne. Vatêne verê zî cîranunê ma de, nêzo ondan sonra ma de böyle ew kerdêne yanî. Î cîranunê ma rizkê, koyê yabanî yê ke, yê dînû ci de, yê cîranû de, onda ora dime yê ma. Feqir fiqar ra de, nefesî zoxzê. Loqme heram, azê ma rê werdene mede, loqme heram. Ya, ya. Ya Civrek ra mi, tabî Xorxol de cemê kenî ra some aza. Ya xalê mi çi va, tabî, tay çi muhîm yo. En verin çiyo muhîm, mesela ta sen vî ama ker vîrane, nika unca miletê ma peyser êno keno sen, no çiyo rind o. Yanî verinde gerek no, yanî ke ma ke ta sen nikerd, zonê ma çi, îtîqatê ma çi, beno vîn sono. Yanî duwelnê tever de, sukunê Tirkîya de, xeylê çîyê ma beno. Perê ma beno. Îsal. Domonê ma wanenê, xo ver danê, yanî çîyê beno. Ama azad çîyê beno vîn sono. Îşte sata vînî xalê mi va ya, zonê ma sono, îtîqatê ma. Yanî ma nisevekneme aza. Çiqa ke zerrê ma de onca vêseno, îtîqatê ma, hardê ma, dewa ma, zonê ma, her çî zerrê ma der o. Ama aza zerrê ma de maneno. Ama zerrê ma de ke mend, ma kokim eke şi çi maneno, tey sono. Yanî duwelnê tever tey sono. Doğa na dîna de nêmaneno ke. Ama ta coka van, yanî peyser amene ta seykerden rind a. Gerek o. Ju çî, evel Alî çîyê va ya, nika Herdîf de çîyo bîn esto. Mesela zonê muxtara tay kam a? Muxtara ma na o. Yanî ke, eke va ke muxtar qe hermetê nay fikrê însan, nê. Hînî yo ke kal û bav ra nika her ca. Eke va muxtar camêrd êno vîrê însan. Camêrd, evet, camêrd. Tabî, verê cû hîn ya. Bakın ta, mesela, sarê Herdîf çîyo rind, çîyo bîn kerdo. Hem peyser ame ta kerse, no zof çîyo rind o. Hemî çî ju hermete muxtar a. No rind a dîna. Coka van ke soreş o yanî, devrim. Valla rind, he. Yanî, coka van wes û war vî. Onca çîyo bîn esto, mesela, vizêr vino xalê o, ju ço soa vî bî. Karagül ma pîya ame, tabî, hem ame ta, îşte, jare osker, hemî çî şîme cawnê bîno. Nika sarê Herdîf ve dormê Herdîf çîyo bîn esto, mesela, zof sa bîme. Coka van, mesela, evel çîyê va ya, no çîyo, hem çî sarê Herdîf, dormê Herdîf, mesela, çîyo bîn bî, ma ke ame ta tena, sankî ame wertê zonê xo, îtîqato. Yanî sarê tay çiqa ke duwelnê tevera vî, Tirkîya de vî ama zonê xo, îtîqatê xo, urf adetê xo, ra xo, mesela vîn nikara, belî yo. Însan jûn de qayt keno, belî yo. Ama dewunê bînû ke şîme, tenê aza kerdo vîn. Tenê kerdo kemî. Yanî çi kerdo vîn? Mesela qayt keme ke, mesela ta qayt keme, her ju cayê ra amo ama îyê tayî. Ama cawnê bînû some, naye ke duwelnê tever ra amê, her çîyo aza ra ardo. Rê qayt kena ke, yanî, pirodayîsê xo ve zonê xo, vinetena xo, jûn de qesekerdena xo, alaqadarîna xo, zê yê teverî ya, zê yê sarê bîn ya. Ya vanê ya medenîyet görmüş. Yê tay, coka van ta çîyo rind o. Ama muxtar, he. Wele muxtarê gereke. He, evet, a vazo ma rê. Meymanê ma, mi xêr ame, sarê çimunê ma ser. Ez çi memnun bîme, sima ilk defa îtka dî. Sima xêr amê. Dewa ma rindek a, miletê ma rind o. Dormê dewunê ma çi rind î yanî. Ez rajîne, Heq rajî. Butu saygı göstermiş kenê, butu çi rindî yê, ho qomî yê, ez son Civrak derbera fetelîn yanî milet de. Ha, son Gumege, sonune dewunê Xorxol, butu saygılı rindî yê, rajîne, Heq rajî milet ra. Dewa ra çi, tever ra çi rajîne. Ewro son Mîrin. Son Mîrin, uska tazîye evi, cemevî nê, tazîye evi esto. Cemevî ke vake, dewlete dest nana re ser. Ha, coka. Ma çi vame tazîye evi. Yardım nêdana. Milet pêro pîya ewro gel qom uza beno top. Xêr Heq ser vîneme. Rindek viraste tazîye evi ho. Ma çi uska resem pîye, pêro pîya xêr Heq ser gêreno ra. Eke vake Herdîf çîn ra têdir. Valla. Koçik yînû viraştê, kundez yînû viraştê. Ma kundez rew ra viraştê, ça nêviraştê, pêrune ci viraştê, kalkunê ma viraştê, pîyunê ma viraştê. Pîyunê ma viraştê, kalkunê ma viraştê, ma mal de bîme, gawu de bîme, dewa ma rindeke bîye. Ma ro şîne mal gay dime şîne, valla rindek bî. Nika milet vano ma mal dew nêsome, dew ra has nêkeme, halbukî dewa ma kivar a. Da jê dewa ma esto. Ho rê ez esme ramune, amune lewê birayê ho derune. Na 15 roj tepîya dernek de cêron ra sonu. Heq razî bo sima ra. Allah razı olsun. Sima toptan xêr amê be o. Sima şeref do. Ame dewa ma, milletvekilîyê ma, değerli Kazım abim, şeref do. Sonra çimûnê ma ser amê. Tabi dewa ma de eksikliği çoktur. Zof o yani eksiği ya, esta raya ma tam sağlıklı değil. Sağ olsun par mixtara ma hîrê aşm ki ana verê sulîşa raya gureyêne, hani vira şîyêne amêne yani tek başına. Tabii ki dewa zof çi kêmî yo, tam nêvirajîyo. Enkazê ho zof o. Zewna sewa dostlara selam. Ya baba, nika a roj ke ameyme, Usva abi şî. Sima qurban kerdîbî. Sağ ol, ayağınıza sağlık. Ya, çi mineta sima esta, va dergahê Heq de ez pîr rayber nîyon ama unca ci vajî va qewul bo. Mi mebûs werezayê xo ra va ke ya, ma şîme Herdîf, wertê Mosko, ya zof konê germî yê. Rî huyayîş ra ma kerdîme meyman. Ya ez, ya mi fam kerdêne, vatêne ama ya daha çîyo zêde mi dî. Gone germîye dîye. Ya, ya, Xidir o gone germîye dîye, zerreweşîye dîye, rî huyayîş dî. Ya eke karê to bîn çin o, unca şîme wertê sarê Herdîf wertê. Ti pêro ma pîyarîme, têwerte ewk me, ama ez rêna ke mesêrî bese nêken, yanî wazen ke rêna sêrî, ora dime sêrî Mamekîye. Hîç va, xora tayê karê ma esto Xorxol de. Dezgê cemevî, cemevî virasto, ey kenê ra, ama şîme, vato şîme çi ama tenê elgevîme ewk de, Herdîf de. Uza çayê de cunî bisîme, xo rê tenê mobet bikeme. Ya, ora dime şîme, hîç va hay hay. Ma çi ameyme, sima çi berxudar bê, nîya rîya huyayîş, nîya gona germîye, zaf rind a. Başta sayın milletvekili ma ame dewa ma, sima amê, sima pêrê pîya xêr amê. Dewa ma rindek a. Qerebalix a, dernek, yani 152 millet amo. Neşe içerisinde. Vallahi savaşını ben 1980'lerde ma îta ra o kerdme, sürgün kerdme şîme İstanbul. İstanbul'da te millet ma belki o kuno ho vîra kerd. Ama tekrar yavaş yavaş peyser ameyme. Heq rajî vo muhtaru ra, geçmiş muhtaru ra, nika muhtaru ra, dernek yöneticî ma pêrine ra. Heq rajî vo na dewa ma gunca kerdo werte. Ma yeme dewa ho some. Savaş endî. Ya o kuno ora endî sahiplemiş beme. Wayîr vejîme. Wayîr vejîme. Ma îşte tene zeke saeta bîne milletvekilê ma va ke tene ho vîra kerdo zonê ma. Yani ma ra ora tene peyser şîme ama yavaş yavaş tekrar yeme ra ho, zonê ma sahiplemiş beme. He, ma îta İstanbul'da onca dernek mernek ma estê, o ma estê, kültürel şeyimiz var. Onlar da o keme, vazgeçti savaşını. Sima xêr amê. Xêr mi de be, ma ameme Herdîf. Herdîf kuno hönê to to eke İstanbul de. Zaten ez Herdîf ra zof has ken. Cayê pîyê min o. Amune îta ca virasto, bon virasto, tever ne. Nêwesê bîne, amune îta hewa gureto bîne wesi. Zonê mi, tirkî nêzon, zonê ho qesey ken, domanê mi mi ra vanê ke ti çira zonê ho qesey kena? Çond serrî to Îstanbul der a. Çira bese nêkena, vana zonê ho vîra nêkenine. A zewna pêro çî, ez ke înta çok ben mutlu, çok ben. Peki, sodir roz ke vejîya ho çarnona, se kena, dua se kena, qesey bike. Çi dua kena? Tîz ke van Allah'ım sağlık bide, huzur bide, ya, sağlık bide. Ya sipelaya serê. Ya, ya, sabah ke serê sodir elçî orta hordo osmenî. Risê ma raverde, feqir fiqarî risê verê cî, risê feqir fiqarî de, risê dîne wizara ma, risê ma raverde, zox zê ma qida û bela û qusur ra raxelesne, salçe ma waz, wize ma bol ker, ma motazê mi xenêtî mekere. Zon ho van arsate. Tirkî nêvan ez. Valla çok mutluyum, çok sağ ol sen, xêr ama, payno soro çimûnê ma. Ez keder qom ma medo, Silvis qom ma rê wayîr. Ya, Silvis daîma her kes rê wayîrîye bikero, ma zox zêçe ma çi rê bikero, laçe ma ame, ma qurban o jî berd, Duzgin jî berd, dewseylas de kerd, Allah qewul etsin. Tol tirs kero, zox hometa ver sano, zox zêçe ma kî ver sano. Qida û belaw ra raxelesno. Endî honde va. Wes war be, wes war be. Teşekkür ederim. Ma vake beseker rê şîme hetê Gumege, nozon. Şêrê vala ra rindek a şêrê. Şêrê mixtara ma kî her son asmî yo ke nîya serra parene, hîrê asmî her roj şîyêne na ra ra şîyêne. Kanelê ma çînê. Ya, ra rinde nîya tenê beton kerê. Zuyne se vajîne, Allah çok şükür, buna şükür. Wes war be. Heq dustê cîgera to kî mevo, sağlık huzurê sima kî ra verdo. Sima mutlu kero, dustê cîgera to kî mevo. Size yine îta çok memnun oldum, çok sevindim. Veyva ho rê selam rusnon, lew nan çimi ra. Her keş rê selam mi esto, kam mi nas keno, nas nêkeno. Selam van. Ez Mozur amu, lacê Seydê Welîne. Naza hêrdisê ma tenê konut virasto, naza rîme. Milletvekilê ma amo, sağ olsun, pêro Kazım dayı amo, sima pêro xêr amê. Ez werezaya Botkun, to ra van xalo dayı, Kazım dayı. Ez zof sa ben ma. Botkun, Botkun. Ez sarê xo, pêro nêça xal van, dayı van. Sima xêr amê. Hêrdifê ma 2002'ne de, 2002'ne de, naza bon yerleştirmiş ke, 150, hemen hemen 142 çê ma estê. Naza o Mozur ra pîya. Muhtara ma çok sağ ol, di serrî yo, di hawa ver ve hîrê ser beno, çok şükür, çalışma ho rindîye, dewa ho de, rawne ho rê, toplum ra, dernezê ma pêro pîya el birliğiyle na esmer çamı çok şükür. Îşte ma devam keno. Herdif de gerçekten gelişme ma zaf rind o. Toplum ma sonra kotî bilezî ama yani, çok şükür na rind a. Zerar nêkena. İnşallah daha tenna bena rinde. Ez hen zon ke Herdif de na ra dime daha beno rind. Çünkü pêro çi zonê ma zonê. Tornê mesela genc na de rew, dernewu de yenê dew. Pêro hemen hemen zonê ma afı tenê seydim koç zon yani. Qesey kenê, mise yani. Yani pêrune selam kon. Na ke asma çi ame teşekkür kon pêrune sima rê. Na toplumu de pêrune çi eke ya yayım kerdî pêrune selam kon. Stamol de manena, amnan yena? Ez Stamol derine, işte, Esmer dernek ra pîya ameyme. Sima jî tabii başta xêr amê. Başımızın üstünde yeriniz var. Ondan sonra kurbanlarımız vardı. Kurban için geldik. Bir haftalığına geldim. Onca peyser some ama dewa ma daha rindek a gerçekten. Hêrdif honik o, o zaf yê, dar ber o zaf o. Jar diyar o zaf yê, aynen. Se xanî ra zêde milet amo, sarê ma rind ke amo. Rind ke amo, başımızın üstünde yeri var. Peki, wes war. Bira Halis, ti nama, ma ra nama çi? Hêrdif derme, zaf qerebelix o, her şenetîye zaf a, o serdinîye, verê Sulûvîs de, ne vana çi? Ali Bey, önce sizin huzurunuzda TV On'a teşekkür ederim bize böyle bir imkan sağladığınız için. Sağ olun, var olun. Adım Ali, soyadım Can Polat. Ben de bu köyün bir bireyiyim. İşte zamanımız oldukça buraya gelip bu doğanın güzelliğini, burada geçmişimizi yad edip özlemimizi gidermeye çalışıyoruz. Tabii bunlar hepsi imkan meselesi. Toplu ziyaretlere, toplu mezar yerlerine ziyaret ediyorsunuz, değil mi? Tabii, şimdi bizim çok sağ olsunlar bizim derneğimizin kurulduktan belli bir süre sonra köyümüze yerleşim olduktan sonra, yapılaşma olduktan sonra derneğimiz güzel işler yaptı. Buraya gençlerimizi, arkadaşlarımızı, yaşlılarımızın gelmesine vesile oldu. Her sene İstanbul'da otobüs tutup buraya geliyorsun. Tabii, her sene, 10 gün kalıyorsunuz yaklaşık. Her sene bir 15 gün falan kalınıyor burada. Geliyoruz burada, kurbanlarımızı kesiyoruz, ziyaretlere gidiyoruz, mezarlarımıza gidiyoruz. Geçmişimizi yad edip tekrar gurbet ele geri dönüyoruz. Tabii gönül ister ki yaz kış burada kalmak ama buranın doğasındandır. Kışı çok çetindir buranın. İş imkanları da yok ama gençlerin burada kalma, iş bulma şansı yok. Gençlerin zaten burada kalma imkanı yok. Okul yok, bir şey yok. Ama emekli olan insanlar mesela kışın burada çetin olmasından dolayı kışın bırakıp gidiyorlar. Gerçek burada beş altı ev kalıyor. Onlar burada hayvancılık yapıyor. Onların burada kalması bizim için bir güvencedir, bir umuttur. Çünkü en azından burada bir bacadan duman çıkıyor. Bir yerde bir lamba yanıyor. Hızır ayında burada kurban kesiliyor. Şimdi Hızır ayı geldi mi biz burada eskiden Karı güzel bir çinerdik, orucumuzu tutardık. Akşam olunca kurbanlar kesilirdi. Bunları unutmak mümkün değil. Baba Heyder veya Baba Seyîd Elî. Baba Heyder, Baba Seyîd Elî amêne, venda Heq dêne. Baba Dizginik amêne. Tabii bizim komşu köylerimizdir. Baba dostlarıdır, dede dostlarıdır. Sevgili dostum, daha ne diyeyim ki sana? Durum böyle. Bir selam gönder Avrupa'da, İstanbul'daki Avrupa'daki köylere, bütün dostlara. Herdif'ten bu güzel manzara. Tabii. Avrupa'daki bütün dostlarımıza selam yolluyoruz. Onların da buraya gelip sahip çıkmalarını bekliyoruz. Gelip buraya yerleşmelerini istiyoruz. Şimdi herkes gidip de başka bir yerde yazlık alıp orada tatile gitmeyi biliyor bence. Ama buraya da geliyorlar, ama geliyorlar. Geliyorlar. Gelenler tabii ki onları ayrı bir kategoride tutuyorum. Yani buraya sahip çıkmak zorundayız. Burası bizim dedelerimizin, atalarımızın yattığı topraklardır. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Bizim bir eksiğimiz var. Şimdi burayı, eğer burayı seviyorsak biz ölülerimizi yaz veya kış hiç fark etmeden buraya götürmemizi, cenazelerimizi buraya tabii, cenazelerimizin buraya gelmesini çok doğru buluyorum, çok arzuluyorum. Hepimiz öleceğiz bir gün. Ben bir gün ölürsem buranın toprağı bana nasip olsun. Ya da çocuklarına da vasiyet ediyorsun. Tabii. Allah gecinden versin, Hakk'a yürürsen. Onlara bırakmadan mezar yerimi yapacağım, hazırlayacağım. Bu bir gerçek. Bir eksiğimiz budur. Ondan sonra şunu söyleyeyim. Bizim toplum gerçekten birçok toplumdan daha öndedir. Yardımlaşması fazla. Şöyle bir öndedir. Bizim düğünlerde, cenazelerde hiç güzel bir dayanışmamız vardır. Köyümüze yine sahip çıkma kategorisinde olsun, düşüncesinde olsun, derneğimize arka çıkıyoruz, sahip çıkıyoruz. Tabii bazı eksikler, bazı... Yayla Derneği'nin şu anda yazın en kalabalık köyü Hardif. Ya bizim zaten şu Bingöl'ün hemen hemen en büyük nüfusuna sahip olan bir köyüz biz. Bizim tek dezavantajımızın kışın burada çok uzun bir hüküm sürmesi, kar yağmasından dolayı, dağların elverişli olmamasından dolayı, sağlık ocağının olmamasından dolayı, ulaşımın zor olmasından dolayı burada kalma imkanımızı ortada kaldırıyor. Yani sağlık ocağı olsa, burada yol olsa, elektrik kesilmezse kışın burada kalınır. Ama bunların olmadığından dolayı bir hasta olduğunu düşündüğün zaman buradan şehire götürmek saatler sürer ve imkan yok, götüremezsin kışın fırtına. Olduğu dönemde mesela Aralık'ta, Ocak ayında burada kar yağdığı zaman biz hayvanları çeşmeye, suya zor götürüyorduk. Karla, kürekle açıyorduk, bir bakıyoruz arkamız dolu. Yani burada kışın burada fırtınada boğulan insanlar olmuş. Ben sana bir örnek vereyim. Çığdan. Çığdan, çığ farklı bir şey. Zaten o doğal bir afet. Şimdi bizim bir akrabamız Derik'ten, burada bir akrabası var, halası var. Buraya gelirken bu yukarıda fırtınada boğulmuş. Günler sonra farkına varılmış. Yani eskide olmuş yani. Çok, ya eskide derken bundan 60-70 yıl önce olmuştur yani o dönemlerde. Yani buranın doğası çok serttir ama insanları yiğit ve merttir. Eyvallah, bunu da söyleyeyim. Bizim yüreğimiz hep iyilikten, sevgiden yanadır, dürüstten, barıştan yanadır. Şunu istiyorum, bütün insanlara huzur içinde kardeşçe, savaşmadan, birbirini kırıp dökmeden, birbirine kurşun atmadan yaşamayı temenni ediyorum. Teşekkür ederim, sağ olun. İyi ki gelmişsiniz, iyi ki varsınız. Sağ olasın. Royê, royê, yê royê, halê ma seveno. Vao paka bîyo rayeno, Herdif de gilê vîyal qewaxuna gamneno. Silîye kerdo tira, hurdî hurdî voreno. Toyrê tu rê avanî, çênê derdê min to rê berveno. Royê, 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 esmer halê ma seveno. Pepugê usarî, derdê min to rê berveno. Royê, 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 halê ma seveno. Wezo tekito şine, tekna na ro tede kincu şiyena. Çimê xo ke gina gara mi, binê leçege de hurdî hurdî huyena. Waxto ke mi ci ra xatir wast kewtine çixirê raye, hermî ser de mi nîyada, zalimê mi dima bervena. Cigerû de mi zerre de çirmî îskena. Royê, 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 çênê halê ma se veno, vao paka bîyo ra yeno, Herdif de gilê vîyal qewa xo na gamneno, hewrê wa gamo ra silîye kerdo tira hurdî hurdî voreno. Tayrê turê avanî, çênê derdê min to rê bigirveno. To kermes kenê, yenê têlewe, mesela aye pers kerdî. Aye pers kerdî. Genç se kenê? Na yaşlı ve genci arê dünde ferq esto çin o? Kültür de, yaşam de. Dernege ra, nika tabî kokimê ma kî estê, veyvikî kî estê, gencê ma kî estê, çênekê azebî kî estê. O eskî kuşağı kam ve kuşağı pên arê dünde ferq esto çin o? Yanî ferq nîyaro. Mesela kincî na waye qayt ke leşew erzena ser, ti sarre qot betelîna. Qayt ke kincê tu hên nê, yê ma, pîrkanê ma ama kî kincê ferqlî bî. Ma rê tenê o kultur de qesey. Nika tabî cinîyê ma yê verênû kincê hênî ewş kerdêne pay, eteş kerdêne pay, hayatta pantol pay nêkerdêne, vatêne ayv o vatêne. Sero qut nêfetelîyêne, ondan sonra pîlnê ho ra rîyê ho guretêne tabî kî. Hata ke îne nêvatêne, namê lewê de rind ristî çay nêsimitêne. Vistewrê ho de tabî qesey nêkerdêne. Mi aslında mi çên kerd. Mi çi Ostomol de, veyvê mi Ostomol de bî ama yanî 10, 15 roj falan vistirî ameyê ke ameyêne çê mi, remêne ci ra. Yani öyle eski ewk mi ardêne ewk. En sonunda tabî yemek ardêne ro mi nêwerdêne. Vistewrê mi yemek nêwerd, vistewrê mi ra vatêne ke vatêne, wa wa vatêne eski genên ard ewk vatêne. Bê rinê ma de ro, sima non o bime vatêne. Tabî vistewrê mi ke mi ra va, endî ez ona şîne mi dest paç kerd, nişt ro mi yemek werd tey. Ondan sonra nika gencin û nanên de ki nadan tabî ki eski ewk çin o. Yani cinî ma verên daha ewk bî. Ez wazen ke gerçekten ewk huyo pên ma ewk keme. Adet ho töre o gelişmiş keme. Yani nika çin ra ki vajime yani nîya veyve veya te hest veyvu de mesela daha veyvu de so erzenê düğün salonu de. Veyve çut bîyêne, veyve çand roz devam kerdêne, veyvike niştêne astore fetelnêne, saye eştêne, misayibî lewe de, pê pêrige de mendêne, nêmendêne, ma rê qesey bike. Nika verende senê mi, nika senê mi, ma rê qesey bike. Cêzê daye çutir ardêne kerd ra, çîyên çutir ardêne. Qesey bike. Cê veyvike çutir bî. Nika ê ma ki mesela her ver cê ra veyve kere, ma tabî beklemiş kere ke veyve bo. Çünkü serre de jû ra jû veyve bîyêne. Tabî ma kincê ma, yanî ma vatêne ke tezê ma nîya rindiş bî, ma pay ke tabî ma ama şên tenê pol mol kenê pêse, ma rê têj dest rê, ma onca kenê pay ama rindeş bî tabî kî. Tabî veyvike ardêne îşte dawul zurna dêne piro, ma çênê şênî kay kerdêne falan îşte. Veyvike ardêne tabî berdêne verê hîrê sor dormê bono ardêne berdêne başta. Ondan sonra ardêne verê şivîş tabî so estêne zî tabî jû pê damat de vinetêne vatêne ti ke pa mekuye vatêne to etka derzon binê. Yani gelenek bî tabî. Tabî damatîş tersi ra estêne tabî ya ginên ewke rê şêne ya ginên horme rê şêne tabî îşte berdêne pê pêrige. Tabî berdêne. Başta misayîv tabî amêne, soyê hîrê gêm çarnêne, sonra pê o dêne misayîv, sonra damat, damat rên amêne ey estêne tabî. Ondan sonra ardêne cê berdêne pê pêrige, ma çênê zof meraq ke ma şîne başta veyike dêne, al veyike rindek a, rindek nîya. Ondan sonra tabî ki tayîne nêverdêne ma qaytê veyike kerdêne. Ama xirab vatêne, çimeyî bena vatêne, bilmiyorum ama tabî ma yine de ma şîne uza meraq kerdêne. Ma cazim danê we ma şîne pê pêrige de ewk de nadêne. Ala damat veyik uza se kenê diye cahilên bîye. Ma şîyêne tabî niştên ro, tabî zake damat şîyêne ma hem vinetêne qaytê veyike kerdêne. Veyike zake valey sera dardêne we tabî lesê sere, lesê tabî înce ma rê veyike dîyêne. Ho vo ma vatêne ke çiqaş rindek a. Hep ewk ma bî yanî, ewk. Ama mi wastêne ke veyvê mi keşke dewe de bibîyêne. Yanî dewe de, veyvê dewe daha başka rî. Yanî mi wastêne ke bî ama îşte qeder qismet ma şîme Ostomol. Uza zewjayîme. Yanî rindek bî, her şey zof rindek bî yanî. Ben bilmiyorum, ez son Ostomol, hep aqilê mi dewe dir. Keşke diyorum, wisar vezeme şêr dewa ho falan îşte. Ya hep domanê ho rê qesey keno îşte, ez şina etka, ez şino ko, ez şinê bilmem mal dima şinê, ma axur gez kerd, mi sepet berd. Ma şîyêne mekteb, çanta ma çinê bî, ma pola destêne. Defter, kalema ma çinê bî, ma reyna o defter silmiş kerdêne, na bezika o kerdêne hît. Ma reyna o defter başta silmiş kerd, reyna ma kerd. Çunkî toa ma cera namêne ke feqîr bîye yanî. Ama zof mutlu bîme. Ma ju tose de ju nun werdêne, onca şukir kerdêne. Ama nika somê tose her keş ayrı yê, yine de ne bileyim yani, muhakkak vame bibo, bibo yani. Daha zof bibo, daha zof bibo. Ma halbuki aslında şükür etme nêkeme. He, çimê ma vêsano. Evet, çimê ma vêsano. Hem bî îşte, ma hem wend îşte, feqîrêna ma wend. Ama mutlu bîme. Gerçekten mutlu bîme. Sağ ol. Biz yaşıyoruz İstanbul şehrinde. Dolayısıyla takdir edersiniz ki İstanbul şehri çok büyük bir şehir. Dolayısıyla yani aşağı yukarı 1000'in üstüne hane var ama çeşitli çeşitli yerlerde oturuyorlar. Yani anca dernek böyle faaliyetler yaparak gençleri bir araya getirebiliyor, insanları bir araya getirebiliyor. Onlara işte çeşitli etkinliklerle geleneğimize uygun. Örneğin işte biz kal yapıyoruz. O kalde tamamen elimizden geldiği kadar şehirde, büyük şehirde olmamıza rağmen, yani İstanbul'da olmamıza rağmen elimizden geldiği kadarıyla burada ne yapıldıysa ona yakın bir şey yapmaya çalışıyoruz. Örneğin orada da işte davul zurna eşliğinde kalık fatık ev ev dolaşıyor oralarda. Yani otantik olan, otantiğe yakın olanı, o geleneğe yakın olanı yapıyoruz. Aşure etkinliğimizi yapıyoruz. Orada da topluyoruz halkımızı, onlarla beraber aşuremizi paylaşıyoruz. Evler ziyaret ediyorsunuz. Tabii, ziyaret ediyoruz. Yani burada ne yapılıyorsa metropollerde de aynı şeyi, ona uygun şeyi elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyoruz. Sırf işte gençlerimizi, insanlarımızı bu acımasız büyükşehir acımasızlığı, o ekonomik savaşın olduğu, o asimilasyonun çok yüksek olduğu bir ortamdan uzaklaştırıp biraz daha kendi özüyle tanışmasının mücadelesini veriyoruz. Tabii onun yanında dediğimiz gibi şey, orada şey, işte piknikler yapıyoruz. Gerçekten bizim, yani yüksek nüfuslu olmamıza rağmen, bir de çok büyük efor sarf ediyoruz. Yani orada insanlara ulaşabilmek için belki bazen 600, 700, 800 tane evi gezmek zorunda kalıyoruz. Yani sırf insanlar bir araya gelebilsinler. İşte uzun zaman görüşmeyen insanlar, akrabalar, işte birbirini tanımayan gençler, işte kaynaşsın diye böyle çalışmalarımız var. Tabii bir zamanlar yani şey de var, kültüre yönelik folklor çalışması, semah çalışmaları, saz kursları, yani o günün koşulları, derneğin gücünün yettiği her şeyi biz elimizden geldiği kadar da metropollerde yapmaya çalışıyoruz. Senede bir kere de böyle toplu halde, özellikle böyle gençlerimize yönelik olması kaydıyla, tabii, yani ileri yaşta, daha yüksek yaşta olanlar da aramızda oluyor ama geneli, yani hedef genç kitle. Buraya geliyoruz. Yayladere Festivali'ne denk gelmek. Yani Yayladere Festivali ile buradaki işte Munzur Festivali var. Bu bölgede Yayladere Festivali kendi zaten içimizde, içinde görev aldığımız, dernek olarak görev aldığımız bir festivalimiz vardı. O maalesef bu sene güvenlik dolayısıyla yapılmadı. Ama biz tabii, o şey, onun iptal edilmesini hiç bizi korkutmadı tabii. Biz tekrar geldik köyümüze. Yine aynı şekilde davullarımızı, zurnalarımızı, inanç yerlerimizi ziyaret ettik, gezdik. Da, buradayız daha, devam edeceğiz. Ondan sonra işte muhtarımızla, köylülerimizle oturup toplantılar yapıp köyümüz hakkındaki sorunları birlikte güç birliğine nasıl konuşabiliriz, nasıl çözebiliriz müzakeresini yapıyoruz toplantılarda. Ortak kararlar almaya çalışıyoruz. Yani köyle ilgili ne olursa olsun, yani ne sorun olursa olsun, biz o sorunları hep birlikte çözülüp aşılabileceğine inanıyoruz ki bu hepimiz hemfikiriz. Bu Mazken Herdif Derneği çok uzun süredir, yani çok bizim köyün, ben, bizim köyün derneği de var. Çok uzun süredir bu Mazken Herdif Derneği, birisi Hakk'a yürürken onlar için yardım topluyorlar. Zengin fakir hiç ayrım etmeden yardım topluyorlar. Gerçekten bu çevre köyler de bunlardan öğrendiler. Biz Mazkenler'de öğrendik mesela. Tabii yardımlaşmayı mesela, birisine başına bir felaket gelirse veya işte bir cenazesi, bir herhangi bir problem olursa onlar biraz kalabalıklar. Bu konuda çok sosyallar. Öbür köylere de örnek olduğunu düşünüyorum. Mesela biz bunun canlı şahidiyiz yani. Tamam. Bu konuda da yine devam ediyor. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Şimdi tabii, bizim aşiret şey, geniş bir aşiret, büyük bir aşiret. Dolayısıyla böyle geniş büyük bir aşiretin, tabii cenazelerde, cenazelerini, acılarını paylaşırken de işte büyük şehirlerde biliyorsunuz, çok yüksek şey maliyetlerle cenazeler gömülüyor, efendim, o şeyleri var falan. Hayır yemekleri veriyor, kırk yemekleri veriliyor. Yani çok yüksek ekonomik olarak çok yüksek masrafı olan bir iş. İşte düğünlerimiz oluyor. Düğünlerimizde de tabii insan, gençler yuva kuruyor ve o yuvada her insan işte çorbada benim de tuzum bulunsun maksadıyla oraya çok yoğun bir şekilde katılıyor. Yani düğün salonları, 1000 kişilik düğün salonları zaman zaman değil, genelde yetmiyor. Yani çok ekonomik açıdan gerçekten yani cenazelerimizde olsun, düğünlerimiz, hastalarımız olsun, yani bu tür şeylerde, dayanışmalarda gerçekten çok gelişmiş bir köyüz. Bu da bizi sevindiriyor. Umarım daha da gelişiriz. Eksik olan taraflarımızı daha da tamamlarız. Bira, ti ma ra se vana, ma ra qesey bike tenê. Benim söyleyeceklerim, geçmişten bugüne kadar işte 96'da boşaltılan köyden 98'deki, 2000'lerdeki süreçten sonra hala insanların korkarak bu coğrafyaya gelmediklerini, dolayısıyla bir barış ortamının sağlanması, hala coğrafyada asimilasyon politikalarının inkarcı ve retçi bir anlayışla devam ettiğini, dolayısıyla bunların ortadan kalkması, barışın sağlanması ve insanların kendi doğalarıyla barışık, iç içe yaşamaları, kendi kültürlerini kendileri ifade bilmeleri, ana dildeki eğitimlerini, hala köyümüzde mesela en son eğitim 92, 93'tü sanırım. Ve ondan sonra okullarımız falan askeri kışlalara falan dönüştürüldü. Dolayısıyla öğretmenlerimiz gelmedi. İnsanlar kendi ana dilinden konuşmuyor. Ana dili unutulmuş. Hala bir mesela bizim de kendi çocuklarımız kendi dilini bilmiyor. Dolayısıyla bu asimilasyoncu ve tekçi anlayışın bir an önce terk edilip barış dilinin söylenmesi, barış dilinin bu coğrafyada yeşil bir söyleme dönüşmesi, insanların kendi doğalarıyla barışık, gelip ziyaret edebilecekleri, kendi kültürleriyle, kendi inançlarıyla, inanç boyutlarıyla yaşamaya devam etmeleri en temel dileğimdir. Nusarê na dewe heqîqatçî, raa Heqî, îtîqatê ma de vatêne raa Heqî, verende cem cematê o, zanê ho ra girêdenê, bavay amenê, çê de cem girêdenê, venga Heq denê, nika cemevî de, cemevî de, tenê îtîqatê ma, raa ma değiş kerda ya tam. Raa ma değiş kerda ya tam. Verende jû ke dêne pêro, amêne cem cemat kerdêne, ardêne were, nika cemevî de hên nîyo. Yanî îtîqatêk değiş kerdo, rayêk değiş kerda, zanê ma kî değiş kerdo. Ayêk tenê kî aye rê qesey bikero. Ya eskiden zaten cem yapılmıyor çünkü gizli yapılıyordu. Devlet tarafından inkar edilmişti. Yani öyle bir ibadetin olmadığını, yani böyle bir inancın olmadığını, dolayısıyla işte insanların kendi inanç hizmetlerini kendi dillerinde yapmaları yasaktı. Şimdi günümüzlerde metropollerde cemevleri yapılıyor. Ama cemevleri de tabii ki yani bizim o eski cemlerimizi çok aratıyor. Çünkü eskiden insanlarımız küstüğü zaman genelde cemlerimiz, iki komşu kavga ettiği zaman dedelerimiz gelirdi, köyün ileri gelenleri gelirdi, toplanırdı bir araya. Dara çekerlerdi o insanları, cem yaparlardı. Haklı haksız ayırırlardı. Birini, haksız haklıdan özür dilerdi. Barış sağlanırdı. Hayatta devam edilirdi. Ama günümüz koşullarında cemevleri bu hizmeti görmüyor tabii şu anda metropollerde. Cemevleri sadece şu anda işte cenaze erkanlarının düzenlenebildiği, işte cemlerin yapıldığı bir alandır. Yani bizi tam olarak temsil etmeyen bir anlayış. Dolayısıyla tekrar biz o eski adetlerimizi sağlarsak, çünkü eskiden ben hatırlamıyorum, bizim köyden mahkemelere düşüp de insanların yıllarca birbirini mahkemeye, cezaevine attırdıkları, işte işkence çektirdikleri bir ortam ben bilmiyorum. Genelde köyün ileri gelenleri gelirdi bir araya, çağırırlardı, çözemedilerse dedeyi çağırırlardı, dede geri cem bağlar, öyle çözerlerdi. Ya da inkırarlık, musayiplik araya, kivralık, musayiplik koyarlardı araya, öyle barış sağlanırdı. Ama günümüz şartlarda bu mümkün, pek de mümkün değil şu anda. İnsanlar işte devlet haline, avukatlara para yetiştirmekten kendini geri alamıyorlar. Böyle bir sıkıntımız da var. Bu da bizim bir gerçeğimizdir. Onun için gerçekten biz bazı sorunları kendimiz işte tartışıp, kendi köylülerimizle, kendi insanlarımızla bir araya gelip eski kendi özümüze ve güzelliğimize dönmek zorundayız. Yani bunun başka bir çıkar yolunu ben bulamıyorum, düşünemiyorum da. Çünkü bu bizim gerçeğimiz buydu. Ona dönmek zorundayız. Hala bakıyoruz köylerimizde mesela Altınhüseyin köyü bomboş. Kimse yok. Yani karşı komşu köyümüz. Boğazköy var yanımızda. Yeri değiştirilmiş. Asimilasyona tabi tutulmuş. Bahtiyar Çır. Yani Bahtiyar Çır tabi bizim eski yerleşim alanlarımız. Onlar da şu anda gerçi aşağıda şimdi onlar bir şeyler var, bir yerleşim birimleri var ama tabi Çır'da, Kılcan'da yok böyle bir şey. Öyle bir olanaklar yok şu anda, yapılmamış. Ya hala yasaklı bölgelerimiz var bu coğrafyada. Onun için ben ya gerçekten bu coğrafyada barışın egemen olduğu günleri özlemle ve ivedilikle istiyorum ki gerçekten barış gelsin, analar ağlamasın, gençler, askerler ölmesin. Herkes huzur, mutlu ve kardeşane bir şekilde devam etsin hayatına. Dileğim bu. Teşekkür ederim size. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Yani herhangi bir toplum için, bir kültür için önemli olan özüne dönmüş olmasıdır. Özüyle var olmasıdır. Bizi buraya getiren güç aslında tabii ki örgütsel mücadelemizde ama asıl ben kendi şahsım adıma söylüyorum. Ben bu doğada, bu kültür içerisinde doğdum. Burada yaşadığım anılar, burada yaşadığım güzellikler beni buraya getirdi. Yani biz küçükken annelerimizin, dedelerimizin bu coğrafyada işte yaşadığı hayat şekli gittiğimiz yerde bulamadığımız için bu mücadeleyi başarabildik. Örneğin çobanlık yapıyorduk. O çobanlığın kendine has bir yaşam biçimi vardı. Yani onun içerisinde bile kategoriler vardı. Kimisi gideye giderdi, kimisi nahırda giderdi, kimisi daha işte dağlara giderdi. Daha büyük çocuklar davara giderdi. Senede bir mesela erzak toplarlardı. Sifsika mal dedikleri bir şey yaparlardı. Onu bile iple çekerdik. Yani bir insan gelirdi, bir büyüğümüz gelirdi, bize börek yapardı. Ne bileyim çeşit çeşit yemekler yapardı sevdiğimizden. Ama o çobanların hakkıydı. Bütün bir toplum bunu kabul ederdi. Yani böyle hakkaniyetli bir toplumduk yani gerçekten. Doğayla barışık da örneği. Mesela kimseye elimizden geldiğince haksızlık yapmamaya çalışırdık. Örneğin mesela bir hayvanı keserken bile o hayvandan rızalık alınırdı. Yani öpen öpülürdü, ayağı öpülürdü, tuz verilirdi, su verilirdi, ne bileyim, mümkün olunca korkutulmadan kesilmeye çalışılırdı. Artı mesela manevi yönüyle çok güçlü bir toplumumuz vardı. Yani Allah'tan korkardık, ne bileyim haksızlık yapmaktan korkardık. Birine haksızlık her şekilde bir insanların çekindiği bir şeydi. Çünkü yani her türlü haktan biz çekiniriz. Çünkü Aleviliğin temelinde bile her türlü ibadet ne olursa olsun yapıldığında ama kul hakkıyla öbür tarafa gidilmemesi gerektiğini biliyoruz. Neticede yani bu tabii ki başımıza bir sürü badire geldi. Bu da tamamı devletle barışık olmadığımızdan. Çünkü devlet bize diyor ki sen benim gibi olursan ben seni kabul ederim. Benim gibi ibadet edersen ben sana hizmet ederim. İşte camiye gidersen sana hizmet sunarım. Ama biz bunları tabii hepsini reddediyoruz. Sonuçta Aleviliğin felsefesinde mekana bağlı, şekle bağlı ibadet şekli yoktur. Yani özünüzle temizseniz, vicdanınız varsa bu da sizin gerçekten bir yere bağlı olmadan bir dini bir yapıya sahip olabileceğinizi gösteriyor. Ya ben bu coğrafyada yaşanan birçok şeyin hem siyasal anlamda, ideolojik anlamda devletle uyuşmamasından hem de dini anlamda devletin istediği profile uymamasından kaynaklandığını düşünüyorum. Bizim bu bölgemizin, coğrafyamızın özellikle badireler yaşaması, burada sürekli savaşların olması, devletin burası üzerinde sürekli politikalar geliştirmesi bana bunu getiriyor, yani anlatıyor. Çünkü neden? Bizi sürekli dönüştürmek istiyorlar. Halbuki biz ne diyoruz? Ya bizi olduğumuz gibi kabul edin. Bizi olduğumuz gibi kabul etmezseniz biz sizin istediğiniz kaba sığmayız. O zaman ne çıkar ortaya? Çatışma çıkar. Yani beni istediğin kalıba koyamazsın. Ben böyle yaşıyorsam, sen beni böyle kabul edersen ben de seni olduğun gibi kabul ederim. Dolayısıyla burada bu coğrafyada bu insanların yaşadığı ben eziyeti çağlar boyu buna bağlıyorum. Yani bu tabii ki yani Osmanlı döneminde özellikle inançtan dolayı, Cumhuriyet döneminde kimliğinden dolayı çok ezildiğini görüyorum ve bunu yaşadık. Yani ben küçük yaşındaydım. 80 zamanında hiç görmediğimiz bir şey geldi başımıza. Sabah bir kalktık, yani sözde çobanız, davara gideceğiz, dağa çıkacağız. Birdenbire demir bir kuşlar tarlalarımıza indi. Demir kuş gördüm çünkü hiç helikopter görmemiştik. Yani geldiler, tarlalara indiler ve onların içinde apar topar bir sürü insan çıktı. Silahlı, külahlı insanlar. Ve bize doğru geliyorlar. Yani bir çocuksunuz, 7 yaşında veya 6 yaşında çocuksunuz. Ne düşünürsünüz? Yani korkarsınız tabii ki. Can güveniniz yok. Orada güç var, o güç seni yok edecek diye bekliyorsun ve öyle oluyor. Yani bir saat içinde bütün köyü topladılar bir tarlaya, kadınlar bir tarafa, çocuklar işte anneleriyle beraber. Zaten mal da var serbest. Erkeklerin tamamını ve yüzü koyun tarlaya yatırdılar. Yani orada diken varmış, taş varmış, hiç yani gözetmeden yere yatırdılar ve bizim devlet çelişkimizi en çok ortaya çıkaran benim için şu olay oldu. Benim dedem bu köyün en büyük yaşlısıydı o zaman ve o yaşlı adamı öğlene kadar yüzü koyun şu şekilde bıraktılar tarlada. İsmi Yusuf Gökduman, yani Büyük Yusuf derler. Yani isim de önemli değil. Benim bu coğrafyamda benim bireylerime yapılan bütün bu hakaret aslında toplumun tamamına yapılmış bir hakarettir. Yani biz o dönemde burada her bir insanımız işkence gördü ya. Gözümüzün önünde ters çevirip falakaya yatırılan büyüklerimiz oldu. Toprağa yatırılıp yani şurasına kadar sadece başı dışarıda bırakılan insanlarımız oldu. Yani devlet bu yüzden çelişkimiz var. Yani biz o zaman çocuk şöyle düşünüyorduk. Ya bize bunu devlet niye yapıyor yani? Biz bunu devlete ne yaptık da devlet bize bunu yapıyor diye kendi kendimize sorular sormaya başladık. Peki o manzara, o durum daha sonraki süreçte rüyanıza girdi mi? Kabus gördünüz mü? Hep onun etkisi psikolojik olarak size belli şeyler ortaya çıkardı mı? Ya şunu söyleyeyim, tabii ki psikolojik olarak böyle aman aman kabus görmüş değilim ama şunu net bir şekilde yaşadım. Benim devletle bağım bir kere koptu. Yani bu demektir, yani biz başka bir insanız, biz başka bir kimliğe aitiz, biz ötekiyiz. Yani devlet bana bunu söyledi. Ya sen ötekisin. Ben seni istediğim zaman işte döverim de, söverim de, işkence de yaparım. Yani çok basit bir olay yani. O zamanlar silah topluyorlardı ki buradaki insanların silahı ne olabilir ki? Çiftedir yani en fazla öyle bir şeydir. Yani adamın birisinde çifte yok diye dövdüler. Adam dayak korkusundan gitti parayla aldı. Bu sefer de niye, nereden buldun diye dövdüler. Yani her şekilde dayak yiyorsunuz. Sizin redsiniz, yani siz ötekisiniz. Biz de diyoruz ki kardeşim bu coğrafyada biz vardık, siz yoktunuz. Dolayısıyla bu coğrafya bize ait. Biz burada kendi kültürümüzde, kendi kimliğimizde yaşayacağız. Kesinlikle böyle. Yani ama örneğin şöyle bir şey var. Bak, biz bu doğaya geldiğimizde huzur buluyoruz. Neden? Çünkü burada kendimizi buluyoruz. Ama metropollerde böyle değil. Orada kişiliğimizi değiştiriyor. Neden? Ya kira vermediğiniz zaman çoluk çocuğunuzla dışarıda kalacaksınız. Dolayısıyla o çarka uyuyorsunuz. Kimliğinizden, kişiliğinizden uzaklaşıyorsunuz. Biz de bunu reddediyoruz. Diyoruz ki hem orada insanca yaşayacağız, orada sınıfsal mücadelenin yanında yer alıyoruz. Köyümüzde de hem inancımızla hem kimliğimizle yaşamak istiyoruz ve bu doğayla yaşamak istiyoruz. Yani sırf bu kimlik olsun, işte ben kimliğim böyle tanın diye değil. Benim bu coğrafyam, buradaki bütün kararların bizim bu toplumun vermesi lazım. Yani suyumuzu nasıl kullanacağımızı, madenimizi nasıl kullanacağımızı, ormanımızı nasıl kullanacağımıza bizim karar vermemiz lazım. Ama bazen oturuyoruz ki bir bakıyoruz Bingöl'den meralarımız 49 yıllığına kiraya verilmiş. Yani bu bize sorulmuyor. Böyle bir şey olmamalı. Yani bu coğrafyada şu anda insansızlaştırılmış ama bu savaşın sebebi biz değiliz. Bizi buradan uzaklaştırıp meralarımızı kiraya vermek bence bir politikadır. Bazı yerleri maden diye aynı şekilde. Kesinlikle yani şimdi dağları tapuluyorlar, maden çıkartıyorlar ama bugün belki yapılmıyordur savaş ortamından dolayı ama gelecekte artık bir huzur ortamı olduğunda tapusunu gösterecek adam, o dağı yerle bir edecek, içinde maden çıkaracak. Tuzlarımızı alacak, sularımızı alacak, başka madenlerimizi alacak. Ya biz istiyoruz ki tamam burada bir zenginlik var ama bu zenginlikten bu toplum faydalansın. Bu coğrafyada insan eziyet çeken, kışın buranın ne bileyim her türlü ceremesini çeken, yolu olmadığı halde hasta haliyle burada haftalarca yatan insanlar faydalansın. Buradaki zaman karar vermesi lazım. Kesinlikle yani çünkü yerelden yönetim böyle bir şeydir. Yani şu anda yerel özerklik diyoruz yani burada aman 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 ayrılalım derdi değil. İnsanlar burada istiyor ki kendi coğrafyasıyla, kendi kültürüyle ilgili kararları kendileri versin. Yani bir cemevinin ibadet olduğuna Ankara karar vermemesi lazım. Niye? Çünkü ben ibadetimi böyle bir yerde yapıyorum kardeşim. Benim için bu geçerlidir. Ya kesinlikle yani şimdi bazen şunu söyleyeyim bakın. Biz buraya 2000 yılında geldiğimizde Yayladere'de tabii ki bir açık alan bir hava şeydi, cezaevi gibiydi. Belli alanların dışına bizi salmıyorlardı. Yani çünkü şu anda bizim köye o zaman yerleşim yoktu. Şöyle diyorlardı yani ya orada ne var ki siz gidiyorsunuz oraya? Ya işte gidiyorsunuz dağa taşa tapıyorsunuz. Biz diyorduk ki ya kardeşim sizin için o bir taştır. Olabilir. Ama bizim için manevi bir değeri vardır. O maneviyat felsefedir. O felsefenin içindeki değerleri sen bilmeyebilirsin ama ben biliyorum. Dolayısıyla ben oraya o değerlerime sahip olarak gitmek istiyorum. Sahip de oluyorum. Ziyaretler demek istiyorsun, ziyaret. Ya kesinlikle. Şimdi ben oraya sırf ziyaret anlamında bakıyorum. Ben Aleviliği de böyle çok şekilci olarak düşünmüyorum. Ben sadece felsefi anlamda özellikle vicdana sahip bir inanç biçimi istiyorum. Yani Ahmet böyle inanmış, Mehmet böyle, Aleviliğin bile kendi içinde şu anda şekil yapmaya çalışıyor. Yani ille perşembe günü ibadet, ille ne bileyim şu şekilde ibadet, kurban şöyle deniliyor. İbadet, şey, Aleviliği bile bir kalıba sokmaya çalışıyorlar. Kesinlikle. Yani şimdi Sünniliği nasıl bir Diyanet yönüyle dizayn ediyorlarsa Aleviliği de böyle yapmaya çalışıyorlar. Biz buna tabii ki kabul etmiyoruz. Yani ben böyle bir Aleviliği de reddediyorum. Yani böyle doğayla uyumlu olmayan bir Alevilik, insanlarla uyumlu olmayan, toplumla uyumlu olmayan bir Alevilik bana göre özü değildir. Aleviliğin özü değildir. Yani bakarsanız Aleviliğin felsefesini biz yaşıyoruz. Biz Arap olmak zorunda değiliz. Ama felsefesi, vicdani olması, ezilenden yana olması, sürekli sömürülmüş olandan yana olması, onu sömürene karşı durması Aleviliğin özüdür yani. Haksızlığa karşı. Kesinlikle. Ya ben